Sakhi tuinekna tangthu. Nidang lai-in ah tuili khat ah sakhi khat in tui a dawn laitakin ngalulok khat kipek laklak se hi. Tua leh ngalulok a kipek laklak tak cianga sakhi zong lau in a tai leh temsawnpa a phupai kha hi. Temsawnpa zong lau in a tai leh unau nihte luai khau a sattat kha hi. Unau nihte zong lau in tai leuleu a, vabak bu tuan kha leuleu uh hi. Vabak zong lau in leng khia leuleu a, khuaikaite a kha tawh a zap kha hi. Khuaite zong lau in lengkhia uh a, saipi bil a deh kha uh hi. Saipi zong khuaite in a bil a deh khak tak ciangin na sa lua mahmah ahih manin a nung a mai a vei le a tak zong en man nawn loin a tai bambam le kumpipa zi a tuan lum kha hi. Tua ciangin kumpipa zong heh mahmah in saipi sam a, "Saipi aw, bang hangin ka it mahmah ka zi hong tonlupsak na hi hiam? Tu-in ka it mahmah ka zi hong tonlupsak na hih manin nang pen kong that ding a, na sa semzanin humpi ngilkial sa ngilkialte ka pia ding hi," a cih ciangin saipi zong lau mahmah ahih manin kumpipa mai-ah boksuk a, "Kumpipa aw, hehpihna tawh ka thugen hong ngai in. Kumpinu pen ka tuanlum kha mah hi. Ahi zongin ut a ka tuanlup hi lo hi. Kei zong an ne in ka om hithiat laitak khuaite hong lengin ka bil hong deh ciangin na sa lua mahmah ka hih manin ka vei ka tak, ka nung ka mai zong en man lo liangin ka tai bambam le kumpinu a tuanlum kha ka hi hi," a ci hi. Tua ciangin kumpipa in khat khit khat a banbanin dong toto a, khuai a sam leuleu hi. "Khuai aw, bang hangin saipi bil dehsak na hi hiam?" a cih leh, khuai in dawng a, "Vabak in ka bu hong zak a, lau in ka lenkhiat uh leh saipi bil a deh kha ka hi uh hi," a ci hi. Tua ciangin kumpipa in vabak sam leuleu a, "Hei vabak bekbak, bang hangin khuaite um umna na kha tawh zap sese na hi hiam?" a cih leh, "Unaute in ka bu hong tuat cilsak uh ahih manin lau in ka lenkhiat leh khuai bu khuaite a zap kha ka hi hi," a ci leuleu hi. Tua ciangin kumpipa in unau nihte sam leuleu a, "Hei unau nihte aw, bang hangin vabak bu tuan na hi uh hiam?" a ci leuleu hi. Tua ciangin unau nihte in, "Kumpipa aw, ka unau un nuamtakin kimawl hithiat in luaikhau tungah ka kivei laitak un temsawnpa hong tai phei malmal a, ka luaikhau uh hong sattatsak vat ahih manin ka unau zong lau lua ka hih manin ka tai uh leh vabak bu a tuan kha hi ung, kumpipa aw," a ci hi. Tua ciangin kumpipa in temsawnpa sam leuleu a, "Hei temsawnpa, temsawnpa aw, melmal, bang hangin unau nihte luaikhau sattat sese na hi hiam?" a cih leh, temsawnpa in, "Sakhi in hong phuvat, hong phulkha ahih manin kei hong lau lua in ka tai leh unau nihte luaikhau a sattat kha ka hi hi," a ci hi. Tua ciangin kumpipa in sakhi sam leuleu a, "Hei sakhi khikhu, bang hangin temsawnpa phuvat se na hi hiam?" ci-in a dong leuleu hi. Tua ciangin sakhi in, "Kumpipa aw, tuili khatah tui ka dawn laitakin ngalulok tui sung pan hong kipek vaklak se ahih manin tua lau in ka tai leh temsawnpa a phukha ka hi hi," a ci hi. Tua ciangin kumpipa in ngalulok sam leuleu a, "Hei ngalulok leklok, bang hangin sakhi in tui a dawn laitakin kipek loklok se na hiam?" ci-in a dot ciangin ngalulok in zong dawng to keukeu a, "Ka ut leh ka kipek ke, ka kipek nop leh ka kipek ke, ka khua ka tui ka kipek nop bangin ka kipek ding hi. Ka khua ka tui ahi hi," ci-in tui sungah lutsuk vingveng a, kumpipa thukanna a maimang ta hi. hih tangthu i deihna in ei Zomite in thu khat peuhpeuh, thu le la khat peuhpeuh a bul pan i pat nop ciangin pu le pate in hih thu siksanin sakhi tui nekin pan leng ci-in thu pan uh hi. Gentheihna thu khat peuhpeuh a pat pan a tawp dong gennop thu i neih ciangin sakhi tui nekin pan ni kici hi.